Baby, wah gwaan? Anyways, mi carry somebody home today. So this is my new boyfriend. Somebody special, and dem seh somebody special. So wah yuh a gwaan so extra fah? Him name Tatamus. So this is my youngest sister. One Tatamus, is it? So yeah, we a go on pon di man seh go one Tatamus. Wah yuh talk about? Anyways, this is my youngest sister, Jada. And Jada, this is Tatamus. Hello. Your sister? Yeah, my younger. Alright, alright, let go now, let go now, let go now. What? No, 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 a just too tight. Mi nuh like it, mi nuh like it. That's introduce, yeah, introduce. Yeah, but yuh can't shake yuh hand, shake hand. What wrong with shaking a hand? But she want a hug, what mi go do? Tell her seh fi don't give mi a hug. No, no, a hug up too. I look how yuh likkle, yuh glad fi come hug up. Yuh must have fi mi place a hug, so dem call mi. Yuh go and seh, and yuh know mi always miserable and like. Jah! Rastafari! King Selassie I and I. Wah yuh a do over yah? Wah yuh a do over yah? Go look fi yuhself, yuh man dead, mi a seh, boy. What? Look fi who? Look fi who? Yuh know how long him a, right now, this a man yah look mi from down yah so, come yah so to yah so to yah so. So like my man dead now. Selassie I can meet you. I. Hey, shh! See mi man here, sir. What wrong with you? I want you go do it one likkle dirty head Rasta man like you, by the way. Selassie I. Selassie I what? Selassie I what? The I Empress. Which, who are you, Empress? But look how long I look you, Empress. So mi look like mi inna yuh caliber? Jesus, yeah, yeah. No, but the I, check fi the I now and then, and the I can. Stop, stop. I want to hear you just a talk and mek mi body a, something wrong with you? Wait, but. Watch here, watch here. Jah! Gwaan now, gwaan. 'Cause yuh a mek mi uncomfortable in here, yuh a go mek mi man uncomfortable. Yuh walk in here, yuh a smoke. Why yuh come inna mi house? I, yuh can callaloo fi the I today, yuh know. Mi nuh want no more callaloo fi eat, 'cause mi tired a callaloo, mi a no rabbit. A no rabbit, Empress. The I try to put the greens in the back, so the back can fertilize the sun. Yuh see mi? I wonder if mi tek yuh fi joke and line up yuh pon Jada, yuh will tek Jada. I don't want nobody with skinny. The I love the flesh, and flesh is always gonna be for I. And what kind? Then dem, I want mi so dem a two yah deh so smile, smile so. No, but yuh know, like, yuh nuh remember mi because yuh deh so with fire Rasta, I, weh yuh call him. I name. Yuh nuh remember mi? Yuh nuh realize seh mi not even into the man. I nuh talk to him so much. Blood fire. No, a nuh blood fire. It's Selassie I. Selassie pon your side, Daddy. Blood fire pon my side. No, Jah Rasta. Blood and fire we put pon people inna yah. And that mi mek yuh know, yuh know. So, here. Yes, a mi man, a mi man. Mi just bring him a while ago fi come introduce to mi younger sister. I'm thinking, what wrong with that? I'm thinking you want a Rasta by your front line. Pon who front line? Mi nuh want a dirty head Rasta pon mi front line. Yuh nuh like Yeah. No matter how yuh see mi, yuh gwaan like seh yuh a rush screw inna business. What yuh mean by, what yuh mean, what yuh mean by? No, bother with that else. Mi nuh carry yuh home. Mi nuh carry yuh come here so. Some things a flow through my brain right now because yuh can't see mi here so. First thing when yuh come in, yuh should just come over here so. See, yuh dearly go wrong. See? Jesus, yuh up inna yuh face. Yuh see what, yuh see what, are yuh coming here come cause now? Hello? I, yuh up inna yuh face. I Empress. Every breath come out of him mouth go inna fi yuh. Every breath come out of your mouth go inna fi him. I'm over here, yuh not paying me any mind. You're just talking about introducing, that is my man and that is my man and that is my man. That's what Jenny, tell you how much time I visit you today, no? Joe, mi waan see yuh. Mi can one sprinkle a callaloo each time, yuh know, till yuh reach a bungle, yuh know. And yuh mek it look like a first mi come over here. A mi friend, him just a regular friend to mi. That's what mi always have it as. Nothing more. Aye. Okay. Oh, okay. Allah drop inna this. So, oh, yuh wait so long fi talk. Him nuh just seh, is a natty him have pon him front line. Look here now. Look here now. Look here now. She want natty in the front line. Mi never say. Look here. And that mi hear. Jesus Christ. Mi hear seh yuh a di natty pon di front line, and that mi hear. And how yuh reach a your stage fi a come talk bout seh a lie? Hello, hello. But yuh sister seh true, seh talk di truth, 'cause dem seh truth. What di truth she a talk, babe? What is di truth? So weh yuh a touch her for if it nuh hurt yuh? What yuh mean? What a lie she a tell pon mi? Any lie a go hurt, don't it? Lie nuh hurt, a truth hurt. Eh, well, fi a lie hurt mi. I see why yuh don't want di Ras, yuh know. I see why yuh don't want Rasta, 'cause yuh know Rasta don't. Look here now, put an umbrella over yuh face too, man. Put an umbrella, 'cause mi nuh know why yuh keep on deh so. Why yuh don't want di Rasta? Mi did tell yuh seh mi a look Rasta. But yuh nuh want mi neither. 'Cause now yuh nuh come over here so now mi mek a speech, yuh know. Alright, mek mi move. Mek mi move. Mek mi move. 'Cause mi can't. Mi can't. Rastafari! Go on, go on, go on, go on, go on. Yes. Come, come, come. Yes. Jesus Christ. Don't touch I. Go on, go on, go on. Jesus Christ. Go on. Go on, go on, go on. Jesus Christ. So wah mek yuh go so, wah mek yuh go so close now? See somebody from mi shirt and mi a try to tek off it. It's alright. We'll find. Help me to pay attention to there so. What yuh mean by mi a pay? Mi just want di man go on. Blood fire, yuh know mi nuh run certain joke. Oh, what dat yuh fi a extort man out? Mi nah extort di man. Memba, mi never have a man, and my man mi usually have him dead, right? And mi and yuh start link. Mi never know di man. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh have man weh dead? Yeah. After never mi send him fi go crash and dead. So yuh have a dead womb? Look here now, mi nuh have no dead womb. So how yuh mek him man dead? And look here now, mi did put him pon bike and send him fi go crash and dead. So yuh and him did do nothing fi him dead? Yeah, wi did deh, wi did deh, wi did deh. Man alive here. Wah mi put miself inna? I know wah yuh put yuhself inna. So much money have a dead? Just him alone. Just him alone. Mi never tell him fi go crash and dead. So yuh nuh waan tell mi one no more? Mi nuh have no more. Alright, everything good. Mi glad yuh tell mi, yuh know. So wait, yuh feel like mi a go lie to yuh? No, mi glad yuh tell mi truth. And yuh just siddung deh so just a listen everything weh mi a talk. So like, yuh nuh have nowhere else can go? Mek mi hand start sweat. Yuh nuh have nowhere else can go? Blood. Go on, man. Mi a go now. Gosh. Find somewhere else go to. So when mi carry on, mi waan run everybody because mi waan mi and yuh. So want to know? Oh, yuh want? Yeah, wi waan talk private. So anything weh yuh see a happen a while ago, it nah go repeat itself inna yuh presence. Yuh can't gi mi no mek go back talking deh. 'Cause if mi come up here for the first time and yuh let all of this happen. A nuh mi really mek all of this happen. It just happen just so. Wah mi a go do? Just happen just so. Yuh know seh yuh lie to mi, yuh grown mi. Yuh know seh yuh tek mi think fi one likkle. Anyways, mi know it. Look here now. Alright, done, done, done. Yuh come here and yuh tired. Yuh understand? Seh a whole heap a time him come up here. Alright, yeah, what, mi a prepare something fi yuh go and eat and then. Yo. Mi nah go cook it callaloo when him carry come anyways. Mi nuh want yuh prepare nothing fi mi right now. Right now, mi ain't no preparing more. Zeen? So what yuh pray? I go send yuh downtown, mek yuh get one fast food fi mi and rescue her back. Yuh see badness? Alright. My vibes broke. Yeah, Rasta man a come up here, come up here every minute. It's alright. Just stay and go and mek yuhself comfortable. Mi a get di food fi yuh and come back. Yuh know a blood fire mi work wid. Yuh know dat inna my. And yuh still a argue. Wah yuh keep on a argue for? Wah wi a argue for same way? Yuh don't even know right now. Yo. Just get yuhself comfortable. Mi a get di food fi yuh and come back. So what wi a talk bout? Wi nah talk bout nothing, yuh just seh. No, mi nah bother talk bout nothing again. But so why yuh want mi sister fi come stay wid yuh in here? Mi nuh just know her. So wah yuh and her a go talk bout so? She cool wid mi, yuh know, all about fi di reason and time wi get to know each other. Di only know yuh waan know is miserable, yuh see. So mi can lay down, yuh just tek over mi two pillow dem so and lay down. Mi can't comfortable fi once. Mi never seh no, but yuh just lay down. And I, so yuh complain. Alright, come on, more body, baby. I'm soon gonna run with you. Di truth, mi soon gonna run. Set di bed how yuh want. Set it. Mi a fix it. Every minute mi set away. Alright, go on up now, go lay down. Yuh complain, complain. Yuh complain, complain so much, sir. Alright, lay down. Jesus. Good. Look at romance man or something, man, a day. Complain, complain. Then if yuh tek over di two pillow, yuh expect mi deh hear romance and dem something deh. Wah yuh expect? I feel like make yuh side. No, but it just want lay down pon di pillow side, but it's alright. Lay down pon pillow, mi deh hear so. It's alright, though. Yuh know, sister, mi just do mi hair. Mi just put dye inna it and then mi lay down pon yuh shirt, di whole a yuh shirt a go black. That's why mi want it. Sister, hair care, but that's why mi can't bother di barber dem sometime. Hair, hair, hair. How hair come inna argument? How hair come inna conversation weh wi have? It's alright. Hair, hair, hair. It's alright. It's alright. So, one a mi friend, him come down di road, so mi a go down di road and come back. Di right thing, man. Yeah, mi soon come. And memba food inna di kitchen fi eat. Actually, more food, man. You know what I mean? That's how mi hold mi. This one come. Trust me, sometimes yuh talk about good and yuh want to find you. Eat good stuff. She gone? No, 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 no. Check, check, check. Friend. Yeah, yeah, wow. Yuh just pop up, so yuh didn't even tell mi seh yuh a come over. Yeah, no. Yuh see, I see she talking about. This is Sash. Good, so weh yuh a touch him up so fah? Babe. No, no, sure not. Stop now. Yeah. Just want look up. See, yuh own mi pan, yuh know, yuh know it. Yuh feel ashamed seh yuh sang this bucket a, please, excuse. And yuh will agree to it too. Yuh can hit and run. Eh, what odd nuh dat, just hit and run. No, mi never get it. Better yuh run more than yuh walk, babes. Yuh nuh know dat. Come on, man, just stop move so shaky. Come on. Yes, yeah. Ashley. Can't believe a yuh. Ashley. Jah! Rastafari! Who's? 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 Selassie I and I. Rastafari. Blood fire, I want you. It's Selassie I, man. Yuh see a work, yuh see a work deh, a work, father. Weh yuh come from so far? Di I never know seh yuh and I. I think it was I, Empress. Masha, masha, Rasta. Yuh know, so yuh just come break up, father. Mi didn't even come yet inna yah. Di I look like di I. Hey, hey, hey. Yuh couldn't give mi a couple more minutes, father? Father, I never know yuh a work. I come check Ashley. Yuh couldn't open up yuh mouth from outside. I don't do dem ting deh. I normally. Jenna. Yuh never see nothing. Yuh never see nothing. Yuh never see nothing. Hey, hey. How much money yuh want? Can get woman. Huh? Can get woman. I don't sample marrow bones. I deal with flesh. No, man. Don't touch I. Marrow bones is for blood fire. Yeah. Blood fire, like marrow bone. Control it, control it. That's how she operate, man. She, Jada! Yuh never see nothing. If yuh really and truly rape mi, get the other one. I, I. Yo. I. Send it, send it up. Send it up. Blood fire. Who's? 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 Don't touch I. Jada. Huh? No, Selassie I. I know the sister, the bigger one, the fleshy one. Take her! Take her! Jada. She don't even know yuh see her, yuh pass her. Yuh make Rasta system look like an idiot. No, yeah, yuh smart. You're fornicating, man. No, not like that, Rasta. Oh, yuh sleep with the sister, man. Mi, wait, wait. Fire upon that. Weh yuh talk about? I keep mi tell yuh, can keep sister, brother. I keep the sister. Jada, yuh better did nyam some pork than fornicate with the sister, brother. When yuh see mi do that? When? Listen to you. Look like yuh have skirt on the bed. Yuh don't do those stuff, Jada. Yo. Yuh chat too much, man. Yo, Marcus, boy. Marcus, man. Aye. Yo, get the big sister. If yuh make mi get the big sister, I keep I mouth shut. I can do that. Because Rasta no informer, yuh know. And I'll take this side, yuh know I like the bonesy bonesy. I'll keep the bonesy bonesy and yuh keep big sister. And we can run off the block. Dem don't listen what mi seh. But yuh run off black, yuh know. I never expect this. Rastafari and blood fire run di whole turf. No, listen, I don't mix beef with pasta. So what does it mean? Protect an I and I. This is the way of the life. We don't fornicate. So we can run off like this, yuh father, and don't fornicate. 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 Oh, fornicate. Yes. So we run off things. As a baba, nuh deal wid dem thing deh, I. If yuh want a one, yuh just tek a one and move. No, dat a bobo life. If a one a one in two, two in one. Jada, mi nuh risk, mi nuh rate dat. Yes. Just gwaan like yuh never did. Look, brother. Shine lips. It's still like dry daddy. Yuh can't get dry lip business, man. No, I bring Islaloo to the I. So when the I sing the Islaloo. That's how I'm gonna take care of. I don't callaloo or Islaloo. You know. Every day come up with Islaloo. Hey, I don't eat those green bush, you know. Mi promise the Empress is Ghana, you know. Those green bush are for donkeys, cow, animals. I don't eat those. No, no, when you're talking about animals, don't mention nothing to the Rasta about cows and goats and hogs. I don't deal with dem thing deh. So, mi look at time for self, no man, yuh see mi big sister down the road, man. Mi go and deal with the road, man. Just memba seh a blood fire mi deal with, nuh father. Why now yuh hesitate for? The eye. When yuh seh the eye was blind, right? The eye need eye, eye. No, yuh can't see, man, but Go on, go on, go on, go on. See, I'm blind, hear and deaf. When yuh see up here, seh yuh leave it up here, seh yuh nuh bring it through gate, yuh nuh carry it through door. Open up yuh eye, no, man. Ashley, Selassie I, yuh get it? Yuh, what mi tell yuh fi come up here come do? Come up here come do what? Yuh nuh see a bathroom mi run come, a wah mi tell yuh? Yuh nuh see run run back a mi a barge barge in. Mi wake up and mi smell the things, a shit, a shit, babes. Wait, mi go down the road and mi see and mi phone, mi left down the road, mi a phone, mi phone. A wah happen again? Mi seh, Jesus Christ, yuh nuh see Ashley, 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 a wah? Yuh nuh see mi yah? So, baby, mi give it look so. Where Jada, where Jada, where Jada? Ashley. Yuh nuh left out, is a left out. Mi tell yuh seh yuh house deh pon fire. Mi tell yuh seh yuh house deh pon fire. Mi and yuh deh so, Ashley. A wah, a wah, what the problem? Mi run. No, I tell yuh, garbage, I'm like, run the same come see it and think seh house deh catch light. And mi tell him seh a wall, wall can't catch. But yuh know seh come like yuh nuh have no sense fi true. Yuh can see somebody like garbage pan, yuh feel like people house a burn down. Oh, no. Yuh an idiot. Oh, the curse. Empress. So go on, no, go on. Empress. What is it? I see your house on fire. All right, go on, go on, go on. And this is how you cheat. I. That's Christ. Go on, no, go on, no, go on, no. Go on, no. Let mi tell yuh, mi can't take with any all of the talk up, talk up thing like yuh want him or something. What can I tell him seh fi go on, no? I want you. Me want him. Him come up here earlier and I said, oh, yo, yo. Like this. Then man, stop touching it now. Oh, chill now. I want you. Come out of your place. Yeah, tell him seh fi come out. I know you're the man in there. You can't put him out too. I was sleeping. I don't even wake up good. Watch here. And him gone. Look here, stop inna talking to me. Why yuh don't put him outside? Yuh see mi and the woman in here. Yuh just sit down pon the bed like that. Look how the bed chaka chaka and yuh know some of them tired. Go away. You see mi asleep. So inna Brian son, yuh just cock up in here, wrap up inna sheet like yuh nuh sense, yuh idiot. All right. Wake up good. I think I leave. Yeah, bye, bye. It seems like the house in the burn now. I think I leave. Go on, go on, go on. Greetings, Dad. Where yuh seh Jada deh? Jada leave out right behind yuh. So how Jada fi go weh and mi tell Jada fi do something before mi go weh? Jada tell mi seh a yuh call her pon phone and tell her seh fi come carry something come gi yuh down di road. Anyways, kill di argument deh, kill di argument deh. Mi a go clean up di bathroom weh mi left round deh so. 'Cause true mi hear him come a bawl out mi name like him nuh have no sense, no ratted sense like him nuh have. Mi a nuh preach right round yah so. So, babes, between mi and yuh. What? Up when yuh go down di road go eat, mek yuh defecate up di place and stink up di whole place so. Yuh mean mi haffi go eat? Yuh nuh see seh mi nuh cook no food yah dis morning fi miself and yuh alone look after something fi go eat? So yuh shit stink, babes? No, yuh go and go shit and see if it a go sweet. Look pon yuh face. Yuh know, babes, fast. Yuh nuh do dat. And lock up di door, 'cause mi nuh waan smell nothing more. Please, lock up di door fast. Mi a go and mek sure seh just come and lock up di door fast. Mi nuh waan di place so. Jesus, please. A wah happen to yuh, just a move like yuh a Michael Jackson, yuh feel like yuh nice today, so wah yuh problem? That's di vibes, yuh know, yuh go like, yuh know, when time yuh get piece a food, yuh feel nice. But yuh feel like yuh look good without shirt, a wah dead in here today? Yuh know, long mi nuh sit down and hold a one special fi miself. Victory, babes. Wah happen to yuh? Mi tell yuh seh dat. Come sit down, come sit down on di side a mi. Come, come, come. Sit down, mi just feel. Well, mi waan stand up and follow back a yuh and feel too. Feel di sensation. Wah yuh, babes? But come, come sit down, come sit down. Ashley! God is good. Oi! Mi come. God is good, mi a tell yuh. So yuh just running some of us. Anyway, what? No! Jesus Christ. Yeah, yuh look dirty ghetto style. Yuh nuh see seh a fi mi man? No, no, well, I must want mi can rub him down so. Di man tan good. Di man tan good. So no, because him tan good. Here, come. No, mi nuh, everybody come just di man tan good. Yuh know, yuh a go start put on shirt, yuh know, 'cause mi friend dem always a come here. Because di vibes. She a feel di sensation. Mi a feel. Maga boy have a buzz, girl. Yeah, come, come hold yuh head, boy. Maga boy have a buzz. Sit down yah so too. A soon mek yuh sit down right pon mi bed. Turn round, 'cause mi know how yuh come wid all something just so I see mi a jolly. Girl, yuh have to put on di something good. A wah, a elephant man pickney? No. Oh. I want him. Ashley. Oh, Jesus Christ. Here comes trouble. Hey! Hey! Here comes trouble. Today I'm lucky the elephant. Which is that? Brother, a wah gwaan in deh so? Today I'm lucky the elephant. Oh, I virgin this man. Since when? Huh? Since when? Since I signed the contract. Hey. What, no, what kind of contract? What kind of contract yuh and him sign? And mi and yuh deh, what kind of contract yuh and him sign? When I got you to the house, I catch a fire, you never out it, so I out it myself. Hey, a one bottle a rum mi drink today. One bottle a rum mi drink today, fam. Look at it come down. Celebration. What do you? What you? What you? No, mi nuh like dem celebration, but yuh wah gwaan now. The tickers just left out of the eye. So where yuh a go? The run. Dem run from people. What yuh talking about? The tickers just left out of the eye. Yeah, I'm a friend. I'm a friend. Your friend. So when yuh a talk to mi, yuh a look behind mi so a while ago. What? No, I was looking in the mirror. But anyway. It's alright, let mi lock the bathroom. Yeah, man. Talk to mi now. What yuh a seh? The Empress, who just left just now. What about her? You know her? Yeah, I'm a friend. You check her background? Yeah, I'm a good, good friend. What wrong with that? She left alone, yeah? Yo, yo. She just left and she alone come here and she alone gone. Oh, mi nuh understand. Wah gwaan inna dat house? Why? Something a gwaan inna weh mi nuh know about. Yo, today a mi nice day, no father, no bother mek mi know what. No, mi a ask. Something a gwaan inna weh mi nuh know about. Listen, I don't know if you don't know nothing. Something a gwaan inna weh mi nuh know about. Wait, wait, wait. Hey, right. So what yuh run back with? 'Cause mi nuh know why yuh a hold it like yuh waan come slap mi. No, I want you to drop. What you talking about, sir? What you talking about? You don't cook. I come look, I don't know. Now you talking, but mi tell yuh seh we nuh cook animal food here, brother. Dat a fi goat and Look here now, let mi tell yuh what mi cook. A some pork mi cook. Fire! A wah fire drop in yah so, so nuh fire cook it? Empress, don't talk about that round here. But a fire cook di pork. Wah else a go cook di food if a nuh fire go cook di pork? Food fire come with blood fire, daddy. Wah else matter? Wah matter about? Yuh don't cook pork in Selassie. A yuh house? Man, brother, food meat dem, brother. Best meat dat fi eat. Wah yuh talk about, youth? Yuh live in here? Empress. Yo. I want a queen vegetarian. And who a yuh queen? I have bok chow. Who is your queen? Who is your queen? A dat mi a try fi ask yuh. Ashley, you're my queen. Oh, what kind of nasty? Yuh know how many night I watch over yuh when your husband dead? Yuh know what night I deh a yuh kitchen window? Babe, let mi nuh run back here, 'cause mi feel like mi waan tek a slap off him face. Yuh know what night I deh a yuh bed window? Dat a must let mi run back, yuh know, because mi tell yuh seh mi waan tek a buss him face, and mi nuh know where dis man in here. Who is your babe? Yuh nuh see mi a thank di rum how nice him be to mi? Yuh nuh see mi a No, so mi nuh nice to yuh either. See mi a nuh fi talk. Yuh see, look at mi and man fi talk about. Hey, yuh know wah dis do to mi right now? Yuh know wah dis do to mi? Oh, God Almighty. Hey, when God did build dis man. Wah yuh problem? Oh, Jesus. How mi a go become yuh babe? First thing, mi nuh waan a dirty Rasta man. Dat a number one. Empress. Yuh nuh like beard. Yuh nuh like brush teeth. Empress, wait. Every day yuh get up and feed mi pon bare bush like yuh think mi. I use di tick and brush I teeth. I use di natural spring water and wash I locks. Wah mi a go eat? With aloe. Wah mi a go eat every day? Mi a get up and feed pon. Watch yuh round here so again. Why di eye man a blow inna yuh back? Yuh know seh, unu just talk di man, which mi talk to him, mi a reason with him. Empress. Before yuh tell him this and help mi get out di likkle dirty dread out here, so yuh deh run and mind yuh business. All of a sudden yuh start mind business. Yuh nuh see mi a try tek out di last drip. Tek out which last drip? Yuh used to mind yuh business? Yuh used to mind yuh business in here? Yuh used to run out di, help mi run out di man out here. Yuh did have a problem with him a come in here. Why all of a sudden now yuh welcome him in here? Him come in here while I bring a, what dat supposed to mean? Yuh and him sign contract. What kind of contract? Yuh and dirty head man sign in here. What happen? Mi see seh he's a good soldier, so mi haffi start live comfortable with him. Come see seh di eye nuh go wrong, di eye go right. Di eye never hurt a animal, yuh know. Not even ants. When ants bite eye, eye just seh, "Easy now." So how come your friend now, when yuh a come become him friend, hurt animal and yuh a come become him friend? Tell mi how dat mek sense. I never see eye do dat. But him nyam pork, him nyam chicken, him nyam beef, him nyam di whole a dat. So wah yuh a talk bout? I nah eat dem yard. Hey. So wah yuh a come eat? Every day yuh come here come nyam. Yuh nuh worry bout dat. Memba I tell yuh, my fire come with blood. Fire. Selassie I. Kasi. Yuh know yuh mek mi start pray like one nincompoop, like dat nincompoop yah too. What? And mi a wonder if a rum weh yuh a drink. What a lala. And true, because yuh collect one likkle money, yuh start, yuh mek it look like seh yuh a rum head. Money? Yes, money. Hey, and wah wrong with dat money? Man, buss dis inna yuh face, no man. Why yuh a go buss it inna mi face? Hey, wah yuh talk bout no money yah so? So how weh yuh get money fi buy? Weh yuh get rum? Weh yuh get good, good diamond and walk up? No, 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 what di problem? Babes. No, I ain't cash, yuh know. See dem seh mi a talk bout babes, dem even know seh mi borrow piece a money from di man, dem come and talk, talk up yuh mouth. Weh him fi get money from fi lend? Him nuh have no money fi lend, yuh know. Yuh nuh know wah gwaan, babes. Just calm down, no man. Man, man, di whole a dat conversation, yuh seem confused. Mi tell yuh seh di eye is a good youth. Selassie. Just relax, no man. I tek I leave. Hey, hey, mi can fi yuh piece a food come gi yuh later, yuh hear? Yeah, man. Don't worry bout shit. Yuh go share di pork, give mi to yuh. Yuh know, yuh mek mi feel like mi start have trust issues. Go share di pork, piece a pork. No worry yuhself, mi a go round yah, mi a see how, yuh see how long mi a tek wid di round yah, go mek hungry kill yuh round yah, watch. Hungry kill mi, yuh watch and see. Overproof. Roof. Ashley. Ash. Where Ashley? Where she gone? Don't worry about Ashley. Ashley is not here. You see? Yeah, but a mi sister nuh come to, that's why mi ask yuh if Ashley. Where your sister? You need to worry about. You know that. Alright. And you just talk to me. Serious about it. Mi just a I miss about you. And I like it. Yeah, but it was a one time thing. Wait about one time thing. Yo, mi nuh run hit and run joke, yuh know. Nuh like no man tell mi bout one time thing, yuh know. Never say. Yuh see mi, sister, come run in, mi feel like a nuh hit and run business this. And jump and boom off. That's me, man. Don't joke so. I'm not a grip so. Sorry to offend you, but it's just how it is. And I fight people and I shoot. Clear fight. Because yuh fight. Brother, stop now. Yuh push up the brother. Who yuh want the whole full package fi yuhself? And a cuss and a cheat. Now yuh come talk about sister. That's big man. That's a heavy duty work. But the baby is not control that, so yuh can't lock her to me. Full tilt. Alright. Something like that. Don't follow, baby. Don't follow. Just follow. No. Oh, no. Brawling. Eh. What? Alright. Mi a forward, mi a forward, mi a forward. See, I go left mi after I tell you seriously. So forward, man. Watch the man. Get the phone call about one operation and believe now one year. You see me? Waiting just like the babes. So forward, man. You go on. You come before now. So forward. Daughter! Yuh frighten mi now, weh yuh a do yah, wah happen? Greetings. I come from daughter, try see if yuh really go lay down back with yuh sister. Man. So yuh really stand up out deh so and watch mi deh, so wah yuh a invade mi privacy for? 'Cause I a watch yuh from yuh a walk and come up, I seh, yo, I go and check because Ashley nuh deh. I know Ashley not here. I hope yuh never did tell her nothing weh did happen last time, yuh know, 'cause mi know seh yuh love run yuh mouth. I nuh informer. I is one of the bubble jet dem. But seh Selassie I, and when I seh Selassie I, Selassie I mean we don't chat part. You get me? So I don't want you to perpetrate my propaganda and my colorganda. You see me? You done? You must not fornicate. When you breed and your sister breed, you know what the people dem call one another? This is getting boring. Are you finished? The I come to check if the I can steam up the callaloo that I left. When mi sister come back, yuh do that, yuh nah go do it when mi deh here, 'cause yuh love run yuh mouth too much. Imagine if mi go do something right now, yuh a go tell back Ashley and mi don't like that, so yuh try go on yuh ways. When yuh know mi sister deh here, yuh come here. I like the daughter, you know. I might tell you seh I don't like bone, you know. Mi nuh care, 'cause mi nuh want yuh seh no matter. No, but if you want your sister, man, I a the chest too. Listen. I a the chest fool you. I the tattoos. Which one? Because I hear the girls dem love the man dem with the tattoos. But I Rasta, a true Rasta, I can't tattoo myself. So wah yuh think mi a go tell yuh my business? Mister Chatty Chatty. Huh? I will chat on you. It not too late. 'Cause likkle after this, my sister go from confront mi seh, alright, then bam mi and sleep with her man, 'cause mi know yuh can't hold him out for long. I ever tell anything about you? How much time I see you go in a taxi man car and pimp off taxi man? Did I ever stop the driver and tell the driver that you pick him off? Who yuh see a go in a taxi? Don't come and seh come go like yuh want come tell no lie for mi now. Empress, I was in the back when you was in the front. You were perpetrating the man and rubbing down the man and sweetheart the man. And when you take out, it did not pay no fare. That is rip off. Yuh likkle bit and chat too much. Please to go yuh way and gwaan weh yuh a That's what you see life? Yuh nuh done, gwaan weh yuh a go, and when mi sister come, yuh come back here, 'cause mi can't bother with yuh right now. Yuh love chat too much, man. I might tell your sister what you up to, you know. I bet you. I bet you. How we a go do the eye? Mi a go tell my man bout it, simple. The eye cool, man. The eye cool. Selassie I, man. The eye cool. You can touch eye. Touch eye, yeah. The eye cool. Bye-bye. All right, Empress. I take I leave. Selassie I. Wait. Aye. That one in there. Lord. Next time. What? A weh mi a go so. Bwoy, mi a tell yuh. A weh yuh a do wid mi? A carry mi pot wid mi pork when mi just done cook, yuh stand up inna so a eat. No, pork. Continue eat. No, continue eat. A hope when time yuh, no, continue eat. A hope when yuh friend come weh yuh and him mek deal wid yuh, can tell him seh yuh come yah come nyam pork. 'Cause yuh and him mek deal. I think it's callaloo gravy. Yuh see people a cook callaloo inna curry? Yuh see people a curry callaloo? Ma, I didn't eat it. So by the way, how yuh reach in and reach under mi kitchen too? The eye just dey smell it. The eye don't eat dem thing yah. Stop come talk up inna mi face. Mi nuh know seh yuh nuh fi talk inna mi face already. Mi nuh tell yuh dat already? Ashley, yuh think I would eat this? Continue eat nuh, continue eat. 'Cause yuh did start eat it already. See yuh clean all di pot. Look deh. Look inna di pot. Yuh see nothing inna di pot? Yuh nyam everything outta di pot and yuh nuh cook in yah. Nuh shame mi. 'Cause mi a go tell yuh friend seh yuh come yah come nyam pork. I did not eat that meat. Yuh mean by yuh did not eat that meat? As him step in and mi a tell him seh yuh come yah come nyam pork. I taste the gravy. I did not eat no meat, no meat was So weh meat weh did inna mi pot? Yuh have one like a yuh cook round deh, mi cook round deh. Weh di meat deh weh did inna di pot? No meat deh. Then if I have bread. I just see, look here, man. I think of the callaloo. Hey, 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 hey. Blood fire! No, Selassie. Come here, take it. Blood fire! Give me my pot from behind yuh. 'Cause mi nuh know why yuh have mi pot behind yuh. Blood fire! Look inna di pot. Look inna di pot, babe. Come look inna di pot. Yes. Mi a see a laughing, babe. Look here, look inna di pot. Hold this, hold this, hold this, hold this, hold this, hold this, 'cause I go to war today. A nuh fi mi nuh fi get a pork him come eat. Then a who a pork him come eat? No, no, I hear friend a seh mi a smile. Why, yuh nuh seh yuh eat pork? Yuh nuh seh yuh nuh eat pork? Mi like dat joke yah. Come, wipe di bread inna it again. See, mi just go drink some rum down di road and come back and hungry, babes. And yuh mek man come. Aye, mi tek it back, buss him face, yuh know. I, look here now. Yuh mek man come nyam my likkle piece of pork. Okay, hold di pot, hold di pot, hold di pot. I swear to God Almighty. My likkle piece of pork for life, youth. Mek yuh Rasta friend weh yuh and him sign contract, give yuh back di pork. Weh seh gwaan? Talk to mi. Give mi one good idea why yuh eat mi things, father. Selassie, I come and try to find Ashley, right? Try to find who mi lost. I did not, talk to mi. I did not see the eye. So the eye feel a little peckish. So yuh feel, yuh see di pea? So the pork. No, I did not see any pork in the pot. Selassie, yuh can't be serious like that. I waan tell yuh seh a bathroom mi deh and hear when yuh, somebody else a Yeah, I see the gravy, I think a gravy yuh tek, daddy. Yuh know we curry pumpkin. Mi nuh want no kind of this a pork. Hold on, hold on, hold on. Wah mi a go eat now? So wah yuh, wah mi a go consume now? Wah yuh look at mi for? I. I should just give the whole pot fi, I should just give the whole pot fi mi. Yuh try, man, yuh nuh mek di pot touch mi, yuh know. Hey, hey, Wallace, can yuh have to go buy back mi pot and everything? Wallace, Wallace, Wallace. I, this gravy bad. What? So wah yuh a look round pon mi for? Yuh, wah yuh a look pon mi for? A yuh mek di Ras come in yah come eat pork. A yuh and him sign contract and a yuh start send him a di kitchen freely. Yuh hear wah him just seh? Seh di gravy bad. Di gravy. As a Rasta, watch yah. And di gravy bad. Wipe di bread again, mi friend. Wipe di bread again. Selassie. Yeah. Selassie. I wonder if yuh know some man sit down inna di pot before he done cook. No, eat di bread. Why bother she weh for? And that's why him deh yah so wid mi so long. Yuh never know. That's why him deh yah wid mi so long. 'Cause mi always sit down like pork pot. Catch mi, catch di dirty bwoy, love mi. Mek him spit out it. Oh, God. Not trick, oh, oh, I don't know, trick. A serious something him just tell yuh. And this again. A serious something, serious something just tell yuh. No, give mi time carry on here. Hey, carry on here. Carry on here. Carry on here. I mean, I want di pot fi cooking again, 'cause yuh coulda ask mi about di pot again. You really sit down in this pot. Then after mi pot, mi a go sit down inna it. Bro, yuh nuh hear nothing yet. When yuh want pee pee, yuh nuh use bathroom, brother. Well, mi piss all inna di plate dem. Inna di pot, daddy. All inna di cup. Yuh see all di bread, when bread, mi do have some things wid all di bread bag. Father, yuh bow out fi life, yuh know. Forever and ever and Can't go round, yuh know. Right now, yuh salute dem. Mi, I go out deh so I go put it out pon placard, mek everybody, everyone Watch out, watch out, watch out, watch out. Wipe yuh bread again. Come now, come wipe yuh bread again. Fly inna pot. Selassie I. Yuh slew dem. Yuh slew dem fi life. Eh? Wah yuh call mi fa? When yuh see mi pon road, yuh can't see dem ting deh. Yuh slew dem. No, I and him a go, no, I and him a par. Remember good, I and him a par. Look, look, look. Yuh slew dem fi life. So him have your secret now. So yuh a gwaan now. Hold on, hold on. Look yah now. Watch out, watch out. Out a yuh locks it come from when him a dip inna pot, yuh know. Yeah, and yuh did waan come. Why yuh can't wash yuh hand? And him come here the while, but him waan come look. Rasta people, anytime dem eat out a plate or pot or anything, it haffi full of a fly, cockroach or something, daddy. Rasta like that. What yuh mean by can't diss Rasta like that? Rasta nuh like beard. Rasta nuh like wash head. No. Out yuh teeth come from? Selassie I, man. Yuh slew dem. No, underneath the ear and chin, yuh nuh see chin. Mi slew dem. No, yuh Hold this pot, mi nuh want this pot anymore. Yeah, mi carry the pot, but mi nuh want. Mi nuh want no fly pot. Eye sit down now. I don't want that. But yuh already eat when yuh eat out and when the eye sit down in already. You didn't see I eat nothing. Hey, and which one mi come from? Look here, give mi pot, mek him carry the pot. You see I eat it. Mi feel like yuh come here and rest of the bread and carry it with yuh too. You see I eat it. Hold this, yuh slew dem. Eh? Yuh never see him eat it. Yuh slew dem. Come hold this and go on. Hello, yuh never see him eat it. Too much talking, can't take it talking, want it talking fi done right. Seh yuh nuh give mi pot, mek him gwaan. Hold this. Watch out, yuh still a nyam all the bread. Yuh know, see mi go lick him. Hold this and go on. Hold this and go on. Mi nuh need this pot inna mi house again. Slew dem. Don't give mi it, yuh know. Yuh see, mek the Rasta boy lef the pot inna mi house. What yuh mean by give mi Rasta boy lef pot inna mi house? So what mi a go do with it? Hold this. What mi a go do with it? Hold this. So mi a ask yuh what mi a go do with it? I will put it on your head top. So what mi a go do with it? No, curry mi face. No, curry mi face. Destroy, destroy. Hold this, hold this. Yuh try mi mek the curry touch mi clothes, yuh know? Fly inna mi pot. Yuh must fly inna my pot. I mean, put the fly inna the pot. And that mi ask yuh, mi put the fly inna the pot? And mi put him in deh? No, see, yuh a give mi too much. What yuh mean by mi a give yuh? Yuh looking at mi face. What yuh mean by mi a give yuh? What yuh mean by mi a give yuh? Yuh see every man up in. What yuh mean by? What yuh mean by? I mean, send him inna the raatid kitchen. Kitchen him go to. Mi send him in deh. All inna mi kitchen. Mi, I mean, send him in deh. Look here now, just leave mi alone here. Yuh know seh I run some serious joke. And you and him a keep secret, yuh nuh realize. You and him a keep secret in here. Him have your secret and you have him. Yuh lucky. Yuh friggin lucky. Can't even go and go cook your own food night again. Boy, I'm tired. Wow. Wait, man, I'm telling you. Wait, cut it out. Yes, I need to come from. Yeah, man. Come on. Come on. Wah gwaan? Sure, a yuh? Yeah, mi, wah? Yuh nuh glad to see mi? Yuh frighten mi, yuh know, man. Frighten yuh? Yuh coulda just seh a mi, and mi hear voice or something. So. Yeah, I coulda wondered if you can use my chair. So, mi don't see like how you want to do again. Hello. All the door lock. Somebody in there so? Come in, man. Come in. Come in. Pull the door and come in. So. What yuh a do over here? Sunlight want come up here same time. No. What she a do here? Why not chicken and chicken? Mi think yuh two come same time and she come in first. A so mi come for. A so mi come for. Weh yuh come up here for? A so mi come for. What exactly? Something. Weh something be? So a yuh alone come up here? Yeah. So weh yuh come up here? No, true, mi know seh everything seh your friend out there doing. No, mi alone come up here. What? So mi alone can come up here? Yeah. It don't add up how yuh. Selassie I. Greetings, brother. I pot I come back for, yuh know. Blood fire again. I come back for the pot, man. Pot dem go down the road, pot. Send my woman go and destroy that. So mi nuh know no pot no up here. Yeah, catch that mola. Oi! Curry not so good, yuh know, man. Which one your bathroom not to work? Bathroom not to work. No, man, the curry not good. Father, fire! Hey, hey, hey. Selassie I. What she a do here? What him a do here? I know yuh nuh explain to mi. I feel mi come by there. Weh, yuh try fi wreck mi life or something, Aya? No, Aya. No, Aya. Rasta. mi friend. Are you? Yeah, man, what happen? So di night yuh tell I seh yuh a come check I, I tek I $50, yuh nuh come back come link I. A wah gwaan? Wah yuh do up yah? No, mi bathroom nah work, so I bathroom. So yuh go use di bathroom? Yeah, man. Somebody can go in. So yuh waan tell mi seh di A gwaan, a gwaan, mi a gwaan. Di pit toilet down deh nah work. Nah work. A gwaan, mi a gwaan, man. Di pit toilet. A gwaan, mi a gwaan. A gwaan, mi a gwaan. A gwaan, mi a gwaan. Weh yuh a go? Di bathroom nah work again. So mi think a fix it, a fix. Right, yeah. Yuh see di plumbing work. I don't believe. Oh, so she, I bathroom nah work. Yeah, so she come fi seh she do plumbing work. And she seh she borrow di bathroom, and now yuh a talk bout plumbing work. A wah gwaan, I? Mek up yuh mind, I. A three a dem now, yuh know, I. Three wah? Three wah? Wah yuh a talk bout? Three wah? Alright, don't move. Hold on. Don't move, yuh hear? Three wah? I soon come back. Don't move. Yuh just a Yo, yo. Come, explain to mi now. Yuh cannot come with a, yuh can't come up with a valuable explanation as to why yuh deh. No, don't touch mi. Why yuh deh here? And then now that di big fat girl deh come out of di deh. So what she a do? She a fix it, she a fix it. Fix what? She look like a plumber to yuh when she tools dem deh. What dem deh? Hey, nobody. Yo, watch it, please. Ashley, run, come, Ashley. Ashley, come, come, water fire, fire, Ashley. Hey. Come, fire, Ashley. See how much Ashley, come. Yuh a di bonfire. Yeah, Jah Jah, mi seh, yuh know that yet. A wah mi here so. Weh fire we a burn in here? Weh fire? Weh fire? Weh fire? Weh fire? It come like yuh carry mi come up here so fi joke. We a John, this one a pull mi. Jada, wah a mean here? Mi woulda ask di same question. Can yuh come here with di excitement? But which map? Wah a mean here? This a idiot here when a drive mi a come down di road. Fire up here, fire up here. Wah gwaan up here so? Nuh true, mi come rub mi light pon di ground and show dem seh rum can light pon ground and mi tell dem seh dat a nuh really nothing fi do no place, nothing. So mi look fi di map fi map up di rum. No. Jada, wah gwaan in here? Mi a tell yuh seh nothing nuh happen. Mi explain to yuh wah happen, so mi nuh know weh come. Which stick a butter? Who did a cook rice? Wait, wait. Nobody never did a cook nothing. Di stick a butter weh did deh so. Which stick a butter? Talk to mi, talk to mi. Which stick a butter? Mi nuh understand. We nuh use butter up here so. We nuh use butter inna nothing weh we do. Mi know mi nuh use butter, yuh know. Mi sure bout dat. Mi nuh use butter, so talk to mi. Mi come, come, talk to mi. I, di I, di I, see di I house on fire. So di I wan go call yuh. Father God, help mi. Listen, listen. Stop mek dis man a try fi clown yuh or something, yuh know. And again, why yuh tell Miss Bell seh mi come up here come nyam yuh pork? No pork wasn't in di pot, it was gravy. Whether yuh nyam di oil, di pork, a di same thing, 'cause everything cook out inna di gravy. So what di difference? Di gravy is not di pork, I tired to tell yuh. Why mi also be Mosquito man, we need mosquito in this, man. I have to call you now, 'cause yuh know what di mosquito mean. Spray out, spray out. Mi understand it. Di next time yuh house on fire, I nah tell yuh. I gonna let it burn down. So how yuh always on time fi up here when up here on fire? A same question mi waan really ask fi true. I come with di fire, fire line every minute, Daddy. I don't watch people. Yuh know seh fi tell yuh di truth, yuh see from mi bring in mi man come here, every day yuh always seh fire deh yah, fire deh yah, fire deh yah, fire deh. Him a walk up here, weh him a do? Mi nuh understand. Tell mi wah a gwaan. Empress. Yeah. I is not an informer. If I say your house is on fire, you shall do the wriggle. A nuh fire deh yah. Mi a look, see deh, a concrete house mi live inna. It can burn down too. Yeah, it can burn down, but when mi come here and mi a look, mi can't find di fire, so weh di fire deh? Let me teach you something. Empress. Empress. I want everybody a look, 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 look. Yeah, Empress. When I say fire, I don't mean the physical fire that burn you. There's many fire. When him seh fire, him mean liar. Right. Fire, liar. Mi a look at, mi a look inna all angle, 'cause mi stress out. Mi a tell yuh truth. Empress, mi ever tell yuh a lie? Yuh look like yuh a tell mi one now, 'cause yuh tell mi seh mi house deh pon fire. All mi a look fi fire, mi can't find fire. Yuh is di only person stand up in here. Fire! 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 Weh fire deh? Mi can't find di fire. Liar! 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 Screw dem! Loose! Jesus Christ. I wonder if everybody inna dis house a go turn Rasta too. No. No, something nuh right in here. I tek I leave. Mi can beg yuh when yuh leave, yuh nuh fi come back, please. Mi a beg yuh. Ashley, and this I do I. Ashley, have I, have I. Yuh see I go leave, Aya. I have to, I Yuh see I go leave, Aya. So, put him on now. Yuh see mi go leave. No, put him on. Mi a come. Dewey and John, mi tired fi reach up here, yuh know. Want some water? Get her some. Yeah, get her some water, no. Brilliant, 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 brilliant. Brilliant. Your sister nice, yuh know. So why yuh like roaming inna di house up here then? Ah! What happened, sir? It's your friend, come here, come here. How yuh reach in here? Yuh know seh I sleep, sleep. Sleepwalk weh? Weh yuh sleepwalk reach? A wah mi a do yah? Baby, what yuh mean by A wah mi a do yah? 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 How she reach in here? Oh, how she reach in here? Your friend, mi seh, what kind of What yuh mean by friend? How she? Which? Mi always want come around and prank dem pon mi, babes. It come like mi not even bother waan go a bathroom. She who? Mi nuh see nobody. What yuh mean by yuh nuh see nobody? Yuh nuh see who a come from underneath di bed? Babes. Yeah, yuh a sleepwalk too. Yuh look like yuh a sleepwalk. Yuh nuh see who a come from underneath di bed? Which bed? Come on, which bed? Mi talk bout, babes? Babes, yuh talk mi one loud noise and get up, mi not even see nothing. Yuh a mad or something? Yuh get up a talk in yuh sleep, babes. What yuh mean by mi get up a talk? Right now mi feel like seh a dem thing yah, di likkle dirty Rasta bwoy a talk bout di fire inna di house up here. Which thing? Yuh see come out with Rasta man style. Oh, she, from mi. She who? Mi nuh see nobody, babes. She who? She who? Who? Where? Where? Joe this. Babes, weh yuh talk bout? What yuh mean by weh mi a talk bout? Yuh nuh just see who mi draw out from underneath di bed a while ago? Babes, yuh did wake mi up, yuh did shake mi and wake mi up as mi wake up. Mi get up by myself, mi one. Which part pon di face a di earth mi a get time fi shake yuh and wake yuh up when mi waan fling her out deh so? Fling out who? Mi nuh see nobody. Who? Yuh know what? Yuh know what? Yuh know what? Babes, I love dem a YouTube style, a too much man prank business, man. What do you, babes? Tired, yuh know, man. I feel like I just pop off yuh head, 'cause mi nuh know how she reach in underneath bed. From mi coming from there, mi nuh go nowhere else, yuh know. Pop off my head. Me innocent. Yeah, mi feel like mi waan pop off yuh head fi true. See one mad girl mi come find. Yuh waan pop off mi head and mi a sleep, babes. So how she reach in here? She a nuh duppy. A nuh mi she follow come in here. Show one picture weh yuh a talk bout, babes. Mi nuh know weh yuh a talk bout. It's alright. It's alright. It's alright. Here, it's alright. That's all mi can tell yuh, seh it's alright. When this man meet talk to mi, I'm gonna bathroom go shit. A bare shit a talk. Yuh nuh worry bout when mi waan go in here all the while. It's alright. So mi wake up, I come tell bout girl. Which girl? Yeah, alright. Yes, yuh know seh when mi have my medication and I meds out, yuh know what now. So, mi nah put no more pork up here, yuh know, 'cause it come like I seh a pure pork, yuh likkle dirty friend come up here from. Hey. A your friend, so weh yuh a hail it for? Who friend? A nuh your friend. Watch your mouth. A nuh yuh and him start have deal and consignment now. Relax, man. Relax, man. A some callaloo mi a cook, so mi a see if a really pork or a callaloo mi a come up with. Who callaloo fi yuh? Fi yuh. Yuh mad. So what? Yuh mad. Who a go eat it? Yuh sick, woman. Which bush food give yuh? Mi nuh eat nothing inna greens. Well, a long time deh round there, mi nah mek it spoil, so a it mi a cook now. Long time weh round deh so? Di callaloo. So all along mi in here, I smell di frowns, di scent. A callaloo yuh have inna yuh place round deh? A it mi a go cook now. So one animal mi a try fi be with in here? What kind of nonsense is that? Yuh animal woman. What yuh mean by callaloo good fi yuh? Callaloo good fi yuh and give yuh blood. Callaloo good fi who? Can't take it foolishness today. Callaloo good fi who? Callaloo a bush. Mi nuh eat nothing green. I like how yuh nuh want no callaloo then. Yo, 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 yo. Jesus Christ. Yuh ever see horse defecate? Do yuh ever see horse shit? If yuh don't understand. Mi nuh live inna ass bottom. That look just like a callaloo. Mi don't live inna ass bottom, so mi nuh know weh ass is. On top of bush. Yuh know what? Yuh sick inna yuh brain, man. Alright, mi a go, yuh want mi go buy food, carry come give yuh then? Just mi go done with yuh. Mi a go done wid yuh. Yuh think seh one animal woman mi deh wid yuh so long? Alright, it's alright. Mi a go buy food carry come gi yuh. Mi a go buy pork food down di road carry come gi yuh. But a callaloo mi a cook inna di kitchen same way. Cause mi just waan fi know whether di Rasta come fi eat a callaloo or him a come fi pork. Mi seh, mi cyaan inna your place and yuh cook no callaloo. No bush in here. Bush inna which pot? All yuh do when time mi cook it. What bush go cook bush? All yuh do when mi cook it, yuh don't eat it. Mi soon come back. Alright, mi go see if yuh tough pon mi today. Find something wrong. What bush go cook bush? Mi soon come back. Hear? Animal woman mi have in here so to bombard. Yuh man a eat bush. Bush. Wow. Wow. Why yuh always a come up here as mi woman just leave so? So mi nuh come up here again. A wah happen? Nobody ever tell yuh seh yuh have a slight look a chiffon butter? Every day mi come up here, yuh have a look a base for mi. Cyaan run joke wid yuh. No, mi type a joke, man. So yuh nah gi mi look hug, yuh nuh miss mi? Oh, hug. So what? Hello. A wah happen yah so? It's the same thing again. A wah this? Mi confront unu bout this here already, yuh know, and yuh tell mi seh nothing nah gwaan. So why yuh a hug him up like unu bout fi kiss? A wah happen? It's the same thing again. Now, wah yuh talk about, babes? Wah yuh talk about? Yuh know seh mi a go start pray yuh though. Yes. Mi a go start pray. Cause yuh first yuh a mek advance towards him, yuh know, and mi see past yuh, and nuh deh yah so right now, and a come play innocent. Seriously? Tell her wah mi come up here for. Tell her wah mi come up here for. Wah yuh come up here for? This a must some cow horse goat, some incident business to that. Wah mek every time as she reach, yuh reach, and as my woman left, she reach, she. Woy! Hey, hey. A wah gwaan? Mi woulda have said the same thing. A wah gwaan? A wah gwaan? A wah gwaan? Right time. A wah gwaan? Right time. Sharing is caring. We nah cuss. We nah cuss. Share. Come. We a go share this. Seriously? Yes. Of course. Hey, hey. Greetings. What happen? Wah yuh a do up here? What happen? Greetings, I. Father, yuh come stay 5 more minutes, half an hour or something. Daddy, from the eyes, the tickers come up here. I have to reach up here, yuh know, Daddy. Oh, so yuh trail, the tickers, yuh trail mi Miss Kitty. Me? Mi nuh waan front yuh, Rasta. Yuh trail Miss Kitty, Daddy. No, yuh even follow come up here. Rasta. Yuh trail. Rasta, alright. Mi a warn yuh, yuh know. Look here. When mi seh mi a do, mi a warn yuh. Talk to mi, 'cause we can work out something like that. Responsible trail, yuh know. Yeah. Yuh know I don't like the bones dem, yuh know. Bones is for me. Yeah. Selassie I. Weh yuh seh a gwaan? So, I mean, I like the tickers with dem big old booty. Can't say, can't say yeah. So Miss Kitty yuh want? Can't say yeah anymore. Yuh see dem breast dem? Mi Yannick yuh want? I want juice dem. Selassie I. Mi seh, Rasta, go on. Empress. Rasta. How many times yuh take my $50? So how a my Miss Kitty yuh want? Dem add up to 3 grand. How a my Miss Kitty or my Miss Yannick yuh want? Wah happen to Jenny Jenny? No, I don't want bones. So yuh nuh like Jenny Jenny? Oh, we nuh want it neither. Say no matter. Oh, tickers gone. We have business to take care of. We, that mi a seh, we want finish what we started. We see our business. We see our business. Look here now. Talk to mi nice. I have a chest, yuh know. Rasta, we show dem what. Show dem. Rasta have the chest too. Before yuh man, that 'cause I Alright, yuh what? I can't get the flesh, right? I take a walk and come back. No, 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 man. Yo. It good, man. It good. It good. I One, mi go hold a reason with dem. Just circle mi back. One arm. Mi go mek one put fi yuh. One arm. Yeah. Mek sure ready fi yuh. In time. Just go on and circle mi back. One arm. Yeah. One arm. Bye. Yuh know, that's some time. Daddy was busy. Yeah. All right. Selassie I. Ashley, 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 yuh want to slow, fire in the house. Fire in the house, what do you do? I think that is a gwaan in yah so? Hello, get up. Wah happen yah so? Wah happen in yah now? Wah, wah? Hey, babes. A second time yuh come join mi fire, fire up di road. Hey, babes. Yuh see dem a sing yah? So yuh a blow so like yuh tired, like yuh did a World War Three. It's about tired. If yuh frighten mi so to mi sleep, yuh see. And last likkle puff mi fi tek and mi knock out, yuh know, babes. That's crazy. This a when yuh come call mi again, fire inna di place. Mi seh fire inna di house. Boy, mi tired a this. Yuh tell di truth, mi tired a it. What yuh mean, Shabba? Yuh know, yuh seh mi tired a this. Every minute di man come call mi fire, fire, then I come like yuh go call mi woman bout fire again, Daddy? Yeah, because three fire inna di house. Three fire. Mi nah tek, no, three fire inna di house. Mi tired, mi tell di truth. Babes, mi seh mi tell yuh, stop. This a Rasta man a fool yuh, man. So yuh a go pop off mi hand? Babes, this a Rasta man a fool yuh, babes. Mi tired, mi tell di truth, mi tired. Hey, yuh know far mi a run from? Hey, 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 Rasta boy. Yuh know seh mi a go kill him, babes. So weh yuh a run from mi, but yuh kill him for? Weh mi a go pon mi bed for? Mi nah. So a nuh yuh mek him always in here wid yuh two? Weh mi in here wid who? Yuh lucky. Mi nah. Fire mi come up here. Yuh nuh celebrate mi. Stop punching mi face. Yuh see like how yuh mek mi a run from way down deh so fi reach up yah so? Mi. Cause di man come bout fire deh and mi know mi lef yuh up yah. Yuh know seh yuh want frost box. How fire fi in here? Fire inna yuh house. No, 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 fire live. How fire fi in here? Oh, babes. No man inna good man, look man. Place good. Come out a kitchen. Come on, just pork again, no boy. See boy, man, I see boy, touch pork again. So weh yuh a push mi for? Mi can't go inna di kitchen. Tell man go in. So mi can't go inna di kitchen either. Me, where? No, mi a ask yuh. Hold on, mi ask yuh, mi ask yuh. Weh food dem seh go buy? No, no, mi a ask yuh. Weh food dem seh go buy? Di food never ready. It never ready yet. Go and get mi food and come. No, mi waan see. No, no. Mi waan see if yuh tell mi seh mi can't go inna di kitchen. Fire inna di kitchen. When mi waan see. Yo, yo. Fire inna di kitchen, Ashley. Yo, yuh see the, yo, yuh see the. Sorry, sir. Mi waan see di first. Jesus Christ. No fire inna di kitchen, it a blast up cylinder inna di kitchen, babes. So how di bathroom door mek noise? Huh? Come like a same bulb when a work again, babes. It a chip in and chip out, babes. So wah mek yuh like him? So di bathroom door lock. Wi nuh have no key fi bathroom door, so di bathroom door lock. Lock a di problem, babes. Mi tell yuh seh lock start di problem, babes. Judgment. Yuh foolish, man. Babes, babes. Wah yuh run yah? How yuh run yah do? Wah yuh run yah do now? How yuh reach in here? How she reach in here so? Now yuh gi mi work fi clean di kitchen. Babes, a kitchen dem a clean, babes, man. Yuh nuh tell her, babes, man. So weh yuh a draw mi? Tek off from mi, stop draw mi now. Babes, a kitchen dem a clean, babes. How yuh reach in here? Di kitchen, I, yeah, man. Babes. Yeah, man. I know fire inna di kitchen, babes. Mi haffi call di fire woman. So how yuh tell mi seh di fire deh up here? A nuh fire woman. Mi nuh know what kind a fire woman talk about, babes. Yeah, man. No, mi haffi get rid a yuh. No, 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 babes. Babes, watch it now. Tek off from mi now. Babes, yuh waan mek di place burn down? Wah yuh talk bout? Mi still waan know wah inna di bathroom, yuh know. I kick yuh off. No. Yes. Jesus Christ. Yes. Yuh come here, seh di same. What a pamphlet. Ah, who this? Jada, why yuh lock up inna di bathroom all long from mi? Why yuh done in here? Mi did a do di wah, mi nuh fi shit again. Mi never seh no, but wah gwaan in here so? Wah fi happen? So how things yuh have in here, yuh nuh come call mi and tell mi? Jada. Ah, wah did a happen? Jada. Huh? And di eye smell raw though. Jada, I wanna come in the house and sleep. Fire. Wah yuh mean, Jada come inna di house? Mama seh mi knock out asleep. Mi tek di last puff and knock out asleep. Jada, wah gwaan up here? No, no. Cause mi about fi kill somebody today, yuh know. Ashley, mi a tell yuh seh Mi seh wi, mi head mad out, mi about fi kill somebody. No, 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 kill mi. Alright, alright, mi nuh want no touch mi. Mi nuh want no touch mi. Your sister, she have to kill you. Kill. No, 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 no. Mi a tell yuh seh nothing a gwaan. Jada, wah gwaan in here? Come here, come here, yuh seh mi about fi kill somebody. Hey, hey. No, man, I'm gonna search up, search up place, babes. I'm gonna search up, search up place, babes. No, man, Freddie, mi search up, search up in here. Mi want search. No, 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 mi nuh live in here again. Plantain. I want run out. Which plantain? So mi nuh live in here again. Jesus. How weh Jesus deh? Jesus reach here. Mi want see Jesus. Ah, so weh yuh a push mi a go? So, I want. No, man, it come like, yuh want mi to throw off all the fun and everything here tonight? Hallelujah. So one more back. What? Him nuh see nothing, nah. Him just extra. Sorry, extra, sorry, extra. Sorry. Nothing around, nothing around it. Place good, man. Place good. So yuh nah move. It's a place good. Ashley. Run, get, yes, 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 run. No. Ah, oh. So, hold on. Yuh remember one night, one time mi tell yuh seh, mi tek pon somebody else and beat somebody? Babes. No babes mi. One night when mi tell yuh seh, oh, wah di fi yuh belly? One night mi tek tell yuh seh mi deh pon somebody yah so. And yuh look pon mi and tell mi seh nobody never in yah. How she reach in yah? Wah yuh a talk bout? How much she fly? She fly. Wah yuh a talk bout? Wah yuh mean by yuh nuh understand wah mi a talk bout? Seh yuh deh pon somebody too. So all yuh two, yuh come out yah too, yuh know. No, but I love yuh. Mi seh, I love yuh. I tell yuh di fire burn down yuh house. I tell yuh. Wah go talk, 'cause yuh cause all a dis. Wah go talk, yuh cause all a dis. No, yuh see yuh. No, yuh see yuh. Yuh see yuh. Set mi up. Yuh see yuh. Set yuh up like how? Set yuh up like how? Yuh see funeral a keep in yah. Yuh talk bout set up. Eh? Dat mi waan ask yuh. I love yuh. That's why I save yuh. Look pon dem two idiot a stand up yah so. Yuh was di big prisoner, and yuh was di nincompoop. If mi and yuh deh yah so, every day, every day mi try fi go out deh fi mek everything alright. So yuh a go gwaan now. Yuh see, too mi cyaan tek di stress. Yuh haffi go mek up yuh mind. Yuh haffi go choose between me, Jada, Heavy Load, and TV box, whatever, wherever yuh waan call dem. Yuh see yuh mash up mi life. Yuh see yuh mash up mi life. Yuh see yuh mash up mi life. Yuh nuh tell mi seh mi cyaan tek her. Bredda, how mi fi a sleep? Oh, yuh fi tell yuh seh yuh, what kind a, how yuh fi a tell him seh him cyaan tek mi fi what? What? Wah him a go do wid mi? Yuh believe dat? Him tell her seh him go tek yuh and him tek yuh sister, because him and yuh sister hanky panky and dis and dat. Feel like I waan kill di two a unu and go. What? Yes, I. Mi nuh informer, but mi seh mi feel like mi waan kill di two a unu and go. Him wreck wi life. Unu. Mi a sleep and him stash di girl dem in here one one. Mek yuh choice, mek yuh choice. Mi. My choice is here, 22 and Tress. Wah yuh mean? So why yuh keep on a bring dem come in here? What? As a matter of fact, Jada, mi a go move out Jada. Yeah, Jada go lef here. Jada go lef here. Mi seh, Jada go lef here because mi have a trust issue. Woman come hide in here by mi woman things mi. Aye. Then yuh come put di fire dem up here all di while. Aye. Yuh know seh fire up here all di while. And mi nuh know seh fire up here. Aye. Yuh see di eye? Look here, look here. I swear. Mi have a terrible headache. Mi have a terrible headache 'cause dis come like dis. Di eye man. Dis headache more than kata mi a put pon mi head. Di eye man sign a contract seh I can get yuh. Stop talking inna mi face and mi tell yuh stop talking inna mi face. Yuh mean yuh keep him? Gwaan, bredda. Then yuh know yuh just tell mi seh a mi in choice. Yuh a idiot too. A nuh my man. Mi ask yuh one question. A nuh my man. Yuh know him just seh him a go mek a choice fi mi too. But yuh nuh only yam head. No, mi a di whole field, mi a bobblehead. Yuh di whole field fi true. Yes, mi a bobblehead. Gwaan now, 'cause mi waan hear wah him have fi seh now. Gwaan. I need some of dat eye weh yuh use. Selassie I. Yuh know seh yuh a grow on mi ting, father. No. A grow on mi ting, no, no, mi nah go run di ting, Selassie. Bredda, yuh mash up mi life. Yuh really, yuh really a test it. Wah yuh mean by if mi really? Wah yuh mean by mi really? Come out of mi place, father. Yuh mash up mi life, yuh know dat. Come out of mi place, father. Come out of di. No bother, no bother wid dat. No bother wid dat. So boy, I eat dat and one liar. Look, mi never have nothing. I'm gone. Yes. So nice place mi waan carry mi be. Mi feel fi upgrade my relationship right now, baby. Yuh know, yuh mek mi stress out. 'Cause yuh mek people just walk in a relationship and everything just. Alright. Yeah, think what? Oh. But yuh carry all dem back come over here, but yuh Actually, ignorance is man things you want. It's alright. It's alright. We alright. It's alright. Change mi life, man. Alright.